Bu videoda gerçekten çok kötü konuşacağım. Yani böyle hayal kırıklığıyla mı birlikte olan bir şey yoksa sinirden mi böyleyim bilmiyorum ama ya çok fazla bunu abartmayacağım çünkü dünyanın sonu değil. Ama dünyanın sonu. Çünkü Taylor Swift konumuz arkadaşlar. Ben Taylor Swift, yani beni uzun zamandır takip ediyorsanız Taylor Swift benim ilk crush'ımdı. Çocukluğumdan beri olan ilk crush'ımdı. Ama zaten gerçi son zamanlarda böyle biraz o crush'lıktan çıktı. Çünkü çok fazla şey yapmıyordum Taylor Swift'te artık. Ama 1989 albümü Taylor Swift'in en güzel albümüydü. Ve herkes gibi Taylor Swift version'ını herkes gibi ben de çok bekliyordum ve hani dinlemek için sabırsızlanıyordum. Ama dün yayınlandı. Bugün çekiyorum. Bugün yayınlarım büyük olsa video. Dün yayınlandı ve gerçekten hayal kırıklığına uğradım. O çok sevdiğim bütün şarkıları gerçekten hani Taylor Swift version olarak okey. Herkes bundan hemfikir. Tamam. Kendi versiyonunu yayınlayacaksın. İşlik yapmak istiyorsun. Okey ama arkadaş Shake It Off'u dinleyemedim. Shake It Off'u bir 10 saniye falan dinleyemedim. Ya o kadar kötü ki, o kadar kötü olmuş ki. Bunlardan bahsedeceğim hepsinden. Ben albümü tamamıyla dinledim bu arada. Ve ilk açtığım albümde ilk açtığım şarkı Style'dı. Tamam mı? Çünkü Style bence en güzel şarkı 1989'daki ve benim de favori Taylor Swift şarkımdır bu arada Style. Ama okey böyle başta güzel, her şey yolunda gidiyor falan. Style hani en kötüsü değildi. Albümde yapılmış en kötü şarkı değildi Taylor Swift versiyon olarak. Daha kötüleri var kesinlikle ama ya okey. Bana şeyden kötü geldi. Hani eski versiyonlarını dinleye artık ona alışmışız. Eski versiyonlarını seviyoruz. Eski versiyonu dinlemeyi seviyoruz falan. Bunları dinlemeye alışmışız hepimiz. Sizle birlikte ama bunları duyduğumuzda biraz böyle şey olduk. Okey falan olduk ama bilmiyorum ya, gerçekten Shake It Off'u kesinlikle dinleyemedim. Sonra New Romantics dinleyemedim asla. Hani tamam şarkıyı melodi olarak değiştirmiş ama sesini de değiştirmiş Taylor. Ve böyle duyduğumda biraz böyle kanım çekilir gibi oldu. Ya Taylor Swift favori albümümdü. Her zaman almak istemiştim ama bende Reputation var. Bunu arkadaşım doğum günümde almıştı. Reputation albüm var. Yani bir de şu var. Gerçekten Taylor Swift hani tek bütün albümlerinin Taylor versiyonlarını yayınlamaya başladı ya. Şey dedim ya. Yayınlama. Gerçekten hani böyle olacaksa yayınlama. Yani tüm şarkıları ben Bad Blood'u dinleyemedim. Bad Blood hadi tamam. Konserden duymuştuk o versiyonunu bir ara. Ama Bad Blood'u dinleyemedim. Hepsini konuşacağız, tamam mı? Tabletim yanımda ve işte şarkı hepsi hakkında yorum yapayım diye şarkı listesini hazırladım kendime. Bence en başarılı olan This Love'dı. En başarılı olan bence Taylor Swift versiyon olarak This Love'dı. Bayıldım. Wildest Dream de çok güzeldi. New Romantics, Shake It Off. Ondan sonra size söyleyeyim Bad Blood. How You Get a Girl. Wonderland okay. Out of the Woods yine dinlenebilir gibiydi. Ama yani bilmiyorum, çok fazla hayal kırıklığına uğrayan insanlar var. Ya görüyorum hani Twitter'da falan herkes bunu konuştu dün. Twitter'ın bitki örtüsü dün Taylor Swift'in albüm kapağıydı. Ama yani bilmiyorum, böyle bir hayal kırıklığıyla böyle beklentiyi yüksek tuttuğumuzu düşünüyorum biraz. Yani gerçekten beklenti yüksek tuttuk. Ki Taylor Swift için tutmalıydık da. Çünkü Taylor Swift gerçekten çok güzel işler yapıyor. Hani çok fazla kişiliği yüzünden bu aralar çok sevmesem de Taylor Swift'i. Hani ilk crush'ımdı ve şarkılarını çok seviyordum. O Açlık Oyunları için yaptığı şarkıyla birlikte şu an asla adı aklıma gelmedi. Taylor işte Açlık Oyunları için yaptığı o şarkıyla tanımıştım ben Taylor Swift'i ve hani abim çok fazla dinliyordu. Ondan şey yaparak dinlemiştim falan ve gerçekten her şarkı çıktığında, her albüm yayınladığında çok fazla heyecanlanan ve gerçekten yakından takip eden biriydim. Ama bu 1989 albümü o özelliğini anlatamam size. Yani gerçekten çok seviyordum. Oradaki albümdeki tüm şarkıları hepsini çok seviyordum. Ve bunu da çok bekliyordum yani. Hani artık yayında dinleyelim. Artık o yeni şarkıları da bu arada From the Vault
İlk defa yayınlandı. Başka hangi şarkılar ilkti? Suburban Legends yeniydi diye hatırlıyorum. Sweeter Than Fiction. Bunlar yeniydi diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltin aşağıda. Hani sizin de aslında görüşlerinizi çok merak ediyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz 1989 albümü hakkında, bu Taylor versiyonu hakkında ve hani en sevdiğiniz şarkı hangisi oldu? En sevdiğiniz tekrar düzenlenen şarkı hangisi oldu? Hepsini aşağıya yazabilirsiniz. Ama kesinlikle yani en sevdiğim versiyon This Love oldu bu arada. Zaten This Love çok fazla değişmemişti aslında. Ama en sevdiğim versiyonu This Love oldu. Ama en sevmediğim, gerçekten nefret ettiğim versiyonu Shake It Off. Shake It Off'un versiyonundan nefret ettim. Hani sevmediğim değil. Gerçekten nefret ettim Taylor Swift'in Shake It Off versiyonunu dinlemekten. En çok başarılıydı bu arada. Daha sonra I Wish You Would da çok başarılıydı. How You Get A Girl çok fazla koşma. Wonderland güzeldi. You Are In Love güzeldi. Yani albüme bir puan verecek olsam bence 10 üzerinden 6 falan. Gerçekten 10 üzerinden 6 yani. İşte Taylor Swift versiyonu. Taylor Swift versiyonu olmayanı 10 üzerinden 10 kesinlikle, ama Taylor Swift versiyonu 10 üzeri 6. Yani o versiyonlar gerçekten benim puanımı düşürdü 1989 albümü hakkında. Yani keşke burada sizinle birlikte dinleyebilsem, keşke şey yapabilsem, ama hani o ilk dinlediğimdeki yüz ifademi görmeliydiniz. O style'ı ilk dinlediğimde, o Shake It Off'ı ilk dinlediğimde gerçekten şey oldum ya. Hayır, yapmamış ol. Ama bakalım yani. Reputation galiba sıradaki. Onu bekliyor olacağım. O Look What You Made Me Do You, Ready For It'i nasıl düzenleyecek çok merak ediyorum Taylor Swift'in. Yeni şarkılarını da çok merak ediyorum aslında. Ama bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Hani o yayınlandığında da sizinle burada gelip konuşabilirim. Kendi düşüncelerimi size söyleyebilirim. O zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıya Taylor Swift'in yeni albüm hakkındaki görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Daha sonra en sevdiğiniz şarkıyı veya hayal kırıklığına uğradığınız o şarkıyı alta yazın ki konuşalım hep birlikte. Hepinize anında cevap vereceğim. Çünkü bu konu hakkında çok doluyum. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Bye bye.